Кувӕг лӕджы арфӕтӕ кӕуыл ӕрцыдысты, уыдонӕй иу у Тогуызты Хадизӕт, цӕры Беслӕны. Цӕуы йыл 100 азы. Царды фӕндагыл бирӕ къахдзӕфтӕ чи фӕкодта, зындзинӕдтӕ чи федта, уыимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Ӕнусы сӕрты чи акаст, уыцы сылгоймагимӕ ныхас кодтой, 100 азмӕ фӕцӕрын цас кадджын у, ууыл. Тогуызты Хадизӕт йӕ юбилей фарон азы сбӕрӕг кодта, сӕххӕст ыл 100 азы. Йӕ царды фӕндаг у цымыдисаг ӕмӕ алыхуызон цаутӕй хъӕзныг. Райгуырд 1917 азы Гуырдзыйы. Хӕдзары уыдысты дӕсӕй, уыдонӕй аст сывӕллӕттӕ. Йӕ мад идӕдзӕй раджы баззад, ӕмӕ хуыздӕр цардагурӕг ралыгъдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Ӕрцардысты Зилгӕйы, куыстой сӕ къухтӕ ӕнӕруадзгӕйӕ, ӕмбӕрстой, иунӕг дӕр сӕ гуыст хъуамӕ ма уа. 100 азы дзӕбӕх фӕцардтӕн, мӕ къахыл фӕзыдтӕн. Мах Уыцы мӕгуырӕй дӕр нӕ ныййарджытӕ бирӕ уарзтам, бирӕ сыл тугъан кодтам. Семӕ колхозмӕ кусынмӕ цыдыстӕм, семӕ колхозмӕ рувынмӕ цыдыстӕм уыцы гыццылтӕй. Нӕ мадтимӕ тухӕнтӕ, тухӕнтӕ. Фӕтухӕн кодтам кӕм быдырты, кӕм дояркӕты. Хадизӕты куыд нӕ фӕндыд ахуырад базонын, йӕ бӕллиц уыд фельдшер суӕвын. Сӕрмагонд ахуыргӕнӕндонмӕ дӕр бацыд, зонындзинӕдтӕм фӕндаг та ӕнцон нӕ уыд. Йе мбал Венерӕимӕ-иу алы райсом раджы 5 сахаты фистӕгӕй цыдысты Беслӕнмӕ. Уырдыгӕй та электричкӕйыл Дзӕуджыхъӕумӕ. Афтӕмӕй иу афон суазал, тынг фӕрынчын ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ахуырмӕ йӕ бон нал уыд цӕуын. Зындзинӕдтӕ бирӕ. Мӕ гыццылӕй хорздзинадӕй никуы ницы федтон. Ӕхсӕв дӕр кӕугӕ кӕнын, ӕхсӕв куы рхъуыды кӕнын мӕ цӕстытӕ, ӕмӕ диссӕгтӕ бирӕ адӕм цӕстытӕ федтой, фӕлӕ Фельдшер суӕвын йӕ бон нӕ баци, райдыдта хъугдуцӕгӕй кусын ӕмӕ ахӕм арӕхстджын ӕмӕ сӕрӕн уыд, ӕмӕ йын ӕмбал нӕ уыд. Ӕдзух хуыздӕрыл нымад уыд. Хъугдуцӕджы куыст дӕр ӕнцон кӕмӕ кӕсы, уыдон рӕдийынц. Уӕлдайдӕр та уӕды рӕстӕг дыгътой къухтӕй. Фӕллайгӕ дӕр нӕ кодтон, зӕгъы Хадизӕт, ӕмӕ ма бафтау, кусын та бирӕ хъуыд хӕдзары, цӕхӕрадоны ӕмӕ ма колхозы. Хадизӕты чи зоны, уыдон та иузӕрдион сты. Ацы сылгоймаг ӕгӕрон тыхӕй хайджын уыд. Афтӕмӕй азтӕ цыдысты. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд ыл 34 азы цыди. Стырӕй-чысылӕй къахтой танкты ныхмӕ акъоппытӕ, уыдысты фӕтӕн, цӕмӕй сыл танкты бон ацӕуын ма уа ӕмӕ сӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ма бауадзой. Ӕмӕ вот цынӕ, цынӕ фыдид федтон уыцы хӕсты заманы. Ративӕ тонкӕ Хӕсты заманы нын хӕдзӕрттӕ уыдысты ӕмӕ уыдонимӕ дӕр-иу куыннӕ тухӕн кодтон, ӕххуыс сын кодтон. Хӕсты фӕстӕ Хадизӕт смой кодта Дзесты мыггагмӕ. Йӕ цардӕмбалимӕ схъомыл кодтой лӕппу ӕмӕ чызг. Фӕлӕ та йын хъысмӕт йӕ хъӕбулимӕ бирӕ фӕцӕрынадӕй нӕ бафсӕста. Йӕ фырт уыд науы капитан ӕмӕ йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ фӕмард. Уый уыд ӕппӕты саудӕр бон, зӕгъы Хадизӕт. Ныр цӕры йӕ чызг Риммӕимӕ. Кӕд ма раздӕр йӕ бон уыд уынгмӕ рацӕуын, атезгъо кӕнын, уӕд абон ӕрлӕмӕгъ. Хӕдзары бады ӕмӕ чингуытӕй йӕ мондӕгтӕ исы. Ӕрыгонӕй йын цы нӕ бантыст, уый ныр кӕсы. Кӕд ыл 100 азы цӕуы, уӕддӕр нырма цыргъцӕст у. Ӕппӕт литературӕ кӕсы ӕнӕ кӕсӕнцӕстытӕй. Уарзы куыд уырыссаг ӕвзагыл фыст уацмыстӕ, афтӕ иронау дӕр. Фӕлӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл тынг ӕнувыд у. Цымыдисӕй фӕкӕсы телевизормӕ дӕр, Национ телеуынынад кӕй байгом, уый базонын ын уӕлдай ӕхсызгон уыд. Цӕмӕдӕр ӕвзагмӕ куыннӕ хъуамӕ тырной. Ныртӕккӕ тынг ӕсидысты. Тынг. Мадӕлон ӕвзагыл дӕр уыйбӕрц нал рейд кӕнынц. Фӕлӕ мадӕлон ӕвзаг уадзын нӕ хъӕуы, рох ӕй нӕ хъӕуы. Макуы йӕ мачи ферох кӕнӕд. Хадизӕт йӕ зӕронд амондджыныл нымайы. Йӕ сывӕллӕтты сывӕллӕттӕ сты авд, уыдоны цот та 11. Ӕппӕты кӕстӕр Фатимӕйыл цӕуы 11 мӕйы. Йӕ кӕстӕртӕ алкӕддӕр йӕ фарсмӕ, рӕвдауынц ӕй, сӕ хъарм ныхас ын не вгъау кӕнынц. Зӕрдиагӕй аныхас кӕнын та Хадизӕт бирӕ уарзы. Пелиты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.